Ашықәс ҿыц азы иҷыдоу ахәыҷқәа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы амотоклуб Аинари иара убас Young Life-и ирзеиҿыркааит аусмҩаԥгатә. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахақәиҭра ашҭаҿы ахәыҷқәа Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи рзымҩахыҵит. Ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, Аҵаа Бабадуи дареи ашықәс ҿыцызтәи ашәақәа еицырҳәеит. Уи анаҩс ахәыҷқәа Аҵаа Бабаду иҟынтәи аҳамҭақәа рыҭан. Давайте похлопаем Тиме за Имаҷзаргьы ҟалап, аха иахьа усоуп. Нас ҳаԥхьаҟагьы ҳаиҵыҵыргьы алшоит. Уи нас ауаа ишҳаднагыло еиԥш иҳаднагылар бзиахоит, иҳадымгыларгьы иара ҳа ҳазҿу зегьы акоуп инаҳагӡоит, иара ишаҭаху еиԥш. Егьи абжьааԥын нас абарҭ рзыҳәан ирзаумҵан. Абарҭ ргәалаҟазаара духар ҳҭахуп, рыԥсҭазаара бзиахаргьы ҳҭахуп. Аиҿкааҩцәа излазгәарҭаз ала, ахәыҷқәа рзы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа изныкымкәа еиҿыркаахьеит, ԥхьаҟагьы урҭ рыцҵара гәҭакыс ирымоуп. И давайте похлопаем. Мы предложили свои, да, весь наш клуб, как бы все ребята согласились, давайте сделаем, так как мы не смогли провести это мероприятие перед сезоном новогодним, как говорится, мы решили, уже не выдержали никто, всё-таки были, готовились к чему-то, дети нас ждали, помочь этим детишкам, постоять с ними рядом, как бы, и, естественно, ребята нам помогли, что касается и нашего МВД, и, можно сказать, всех остальных. Ахәыҷқәа рҟынтә агәаҳәара аазырԥшыз амотоциклқәа ирықәыртәаны идырныҟәеит. Аусмҩаԥгатә хыркәшан афотосахьақәа рҭыхрала. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.